Tapi SMA udah kagak ade, tapi kita penerusnya. Budaya Betawi kagak bakal mati, lestari sampai luar negeri. Frag out! Ya, terima kasih untuk semua yang hadir di sini. Tuh, kan. Inilah kita dari Kojek Rap Betawi. Lagu berikut judulnya Mars Betawi. Iya. Mars Betawi bang, Mars Betawi. Jangan ini dulu bang, jangan ini dulu bang. Kita mau nunjukin bahwa Betawi juga punya Mars. Kita bikin sebenarnya ini untuk almarhum Benyamin Sueb. Amin, ya. Karena kita nggak pernah lupa sama jasa-jasanya. Kalau nggak ada dia, nggak bakalan ada Kojek, nggak bakalan ada Okeng. Jadi kita nih, Bon, kita main ini nih ya. Nanti kalau ada yang tahu lagunya atau mau ikutin, Nyanyi. nyanyi sama-sama. Nyanyi, Sikat. Bang. Dikasih tahu dulu dong. Oh, dikasih tahu, oke. Gimana, Kek? Gimana? Chorusnya, chorusnya. Gimana? Sis Afgan. Benyamin S emang udah kagak ade. Cakep. Tapi kita penerusnya. Cakep. Budaya Betawi kagak pernah mati, lestari sampai luar negeri. Yeah, sikat. Benyamin S emang udah kagak ade, tapi kita penerusnya. Budaya Betawi kagak pernah mati, lestari sampai luar negeri. Oke, kampung rezeki kote, lahir di pusat kota Jakarta. 5 Maret 39, terocoknya di Kemayoran. Anak bontot dengan saudara, hobinya emang demen baca deh. Dari kecil usil dan jahil, tapi orangnya emang terampil. Jadi penyanyi gamblang, pemain film, semua dilakoni. Iya, gue Betawi ini. Emang udah kagak ade, Ayo, tapi kita penerusnya. semuanya tepuk tangan. Budaya Betawi kagak pernah mati, lestari sampai luar negeri. Jadi tulis lagu, jadi pemain film, terkenal gak berlagu, tetep orangnya kalah, dapat 2 piala citra, penghargaan luar biasa, lagu-lagunya banyak, udah pasti enak-enak, hujan gerimis aja, Jepang dan si Pito, ampe-ampe lande, yang kelok yang terlucu, jadi babenya si ceritanya bisa nyampe, ayo Betawi ngumpul, yuk terusin berjuang aja. Oke, Ade, tapi kita penerusnya. Budaya Betawi kagak pernah mati, lestari sampai luar negeri. Wahai anak-anak muda, ayo kita budaya, jangan pada diem aja, ayo kita mulai berkarya, ayo ngaji ame sholat, setiap tari ame silat, maka jangan lupa zakat, biar hidup tetap nikmat. Emang udah kagak Boleh ya semuanya untuk tepuk tangan. Kita penerusnya. Budaya Betawi kagak pernah mati, lestari sampai luar Sekali negeri. lagi. Benyamin S emang udah kagak ade, tapi kita penerusnya. Budaya Betawi kagak pernah mati, lestari sampai luar negeri. Benyamin S emang udah kagak ade, tapi kita penerusnya. Budaya Betawi kagak pernah mati, lestari sampai luar negeri. Ngomong-ngomong suara lu kayak Afgan nih. Iya, suara lo kayak Afgan, muka lo kena bom Afghanistan. Gak apa-apa, yang penting banyak yang suka. Iya. Emang ada yang suka? Ada lah. Mana yang coba ya, Coba tunjuk tunjuk, tunjuk nih orang ini. Gua Hah? tunjuk. Coba, coba tunjuk, tunjuk. Gua tunjuk nih orang ini. Iya. Nah, yang mana ya? Lo suka yang gemuk kan? Suka yang Gitu dong. Nih abang. Gila. Ya. Lumayan mau beli kasur. Iya. Apa lagi? Coba yang mana tunjuk, tunjuk. Aku mau. Kita ajak ke atas, kita ajak ke atas. Ayo, Kita, ayo. kita tanya yang peduli sama Betawi, yang peduli sama sastra Betawi. Ternyata banyak banget tepuk tangan buat semua yang hadir di sini, tepuk tangan. Terima kasih. Ada temen-temen gue mari juga deh. Iya. Sampai. Ada temen gue. Menurut tua-tua 40, di atas 40 tahun. Napas juga udah ngap-ngapan. Mas sehat mah ya. Mama aja loh. Ya, Bang. Mak. Bang, apa kabar? Sehat ya, Bang? Oh. Gua. Abang gua tuh. Itu mak gua. Main film Dono. Tunjuk. Iya. Coba tunjuk, cari. Angkut ke atas. Siapa ya? Iya. Lo udah nih dia bupati nih, Bang. Bujang kepala tiga nih. Siapa? Tuh, diterangin tuh. Ayo, di sini orang ini. Mudah-mudahan gak sawan ya. Jauh banget lagi. Jauh, Jack. Tunjuk ya, tunjuk. Kita minta naik ke atas panggung. Ayo, no. Apa nih? Samping kamera no. Depan gue nih. Ah, Yang gemuk ada lakinya, Mali. Lakinya ntar gue tindas. Gila lu. Lu kayak laki-laki zaman dulu lu main datangin rumah orang. Sini yang perempuan lu buat gue. Lu emang bisa silat lu. Ya udah kalau Betawi bisa silat, bisa ngaji. Coba lu buktiin lu bisa ngaji. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.